Ciao ensemen, maleg chi vus oters ischas er co oz. Venderdi on ils 24 avels gis olimpics d'enviern entschet a Peking. Quai è a China damai lunsch davent dil Grischun. Lain toch gist sco emprema ineda vurdar anavos sen l'istorgia dils gis olimpics. Citius, altius, fortius. Che chi tuna sco ün verset da striögn es in vardà al motto olimpic. Pü svelt, pü ot, pü ferm. Quist motto es gnü dovrà la prüma jada fingià avant bod tschient ons. Als sieus olimpics, quests sun però mo bler pü vegls. Inventats sun als sieus olimpics gnüts in Grezia, pü precis ad Olympia, chi vess dit. Avant bun 3000 ons han là la prüma jada s'inscuntrats ün per homens, nütraglüts, per as masürar in differentas disciplinas da sport. Dunnas d'eiran quia be permissas aint il publicum e quai nota bene be quellas chi nu d'eiran amo maridadas. Per far part als sieus olimpics vaglievan da pü bod trais premissas. I's steva esser ün hom, i's steva esser liber ed id eira dad esser ün grec. Dunnas, sclavs ed esters d'eiran dimena exclus dals sieus. Hozindi s'ha bler müdà. Dunnas sun uossa natüralmaing eir bainvgnüdas. Als sieus daja uossa eir d'inviern, cur chi'd es fraid, ed impustüt sun els sieus olimpics gnüts ün evenimaint fich internaziunal. Quai as cugnuoscha eir fingià vi dal cuntschaint logo dals sieus olimpics cun seis tschinch rinchs. Quists tschinch rinchs simboliseschan els tschinch continents. Quels sun tuots units e's toccan ün a tschel. Precis uschè dessan eir ils continents s'unir durant ils sieus e's gnir ün pa plü dastrusch. Impü han las binderas da tuot ils pajais dal muond almain üna da las tschinch culurs dal logo olimpic, sco per exaimpel nossa bindera svizra cul cotschen. Tü vezzast, il logo es bod magic e quinta svessa üna pruna sur da la idea olimpica. Er per la Svizra èn enfin oz ias ina massa atlets ed atletas a cumbatter als gis olimpics en differentas disciplinas. Di reminent ina gronda fegnameira per blers sportists e sportistas en lur carrieras. Er uschè pil sursilvan Sergio Berger. Per el è precis quel semi avant 12 onns a cumplania e quel sco snowboardist da freestyle sia gronda passiun. Tge che tocca capitò siva da quel grond evenimaint, gliez ans oltra dia quest'emda. Malgrad negina medaglia era la participaziun als Giugs olimpics el Canada il 2010 il highlight da soia carriera. Il medem onn seretila Sergio Berger da Mustér denton dil sport professiunal. 12 onns era el ella scena e lu cun 27 onns va la carriera a fin. Ei, un cosa hai buc exact che ch'jeu hai senn da far. Segir in gaus la stagiun si Mustér, entir unviern ei jeu vegnì laudà, also da scola, e sin questa legher. E suenter la primavera se decidi lu per ina scolaziun. Aschi sempel duevi denton buc ir. Tochen che Sergio ha propi anflau quei che fa tschaffen ad el, eisi eu bunamein treis onns. Oz, 12 onns pli tard, ha el surpriu la fatschenta d'immobiglias da siu tat e lavura dasperas aunc en in atelier, nua ch'el cusa denter auter plumatschs ed umbrivals. D'anflar propi quei che fa plascher ad el suenter sia carriera sco profi dad aissa seigi stau ina sfida. Mi era sez ualti grev, per jeu hai saviu che tut quei che jeu hai fatg tochen da cheu ha uss ina fin e jeu stei sco s'orientar da niev. Ed ei quei schon ina gronda sfida. Ed jeu sai buc exact nua ch'i tila mei ni tgei ch'jeu fetsch insumma. Ja. La finala ha igl um ch'ei uss 39 onns sedecidius pigl emprendissadi sco decoratur d'interiurs. A mi ha quei semper schon adina plaschiu quellas teilas e indrezs co vess in in stanza ed lu hau giu la schanza l'occasiun da dir far schon furniadi ed ja lu sun jeu sedecidius da far quei emprendissadi. Dai viu che plai mi luvrar culs mauns ed esser empau creativs. Dil tot schar liber dil sport ha Sergio denton mai saviu. Sper esser privat aschi bia sco pusseivel silla neiv, dat el vinavon soia experientscha e cunzun il plascher sco trenader da giuvens talents. Il pass naven dil sport e la veta da lavur era buc in sempel per Sergio. Almen ei semper ne betg che fetsch jeu mintga di. Also i deva lu in mument che jeu savevel sco ei buc daco ch'jeu level. Also que tun uss extrem dramatic, aber jeu, jeu savevel buc pli far quei ch'jeu fagevel. Ed enzatgei niev vevi jeu aunc buc anflau da quei temps. Quei era buc schi lässig, ni. D'anflar puspei sco neu sai jeu puspei far vinavon tgei che dat mi plascher. Plascher fa a Sergio è d'esser creativs e maligiar. Denton è sia nova rolla sco bab. El habitescha cun ses dus affons pigns e la partenaria a Mustér. Sche ses affons ein inaga gronds ni en general a persunas giuvnas che lessen inaga daventar profi en in sport, recamonda el il suandont. Also sche volan dan plascher semper da tot. A pi damogns che jeu ei. Sch'ins vol, fa ins quella voglia. El ei fetg dira. Aber quei es buttunà che empruoia e figlioia e sch'ins al tschaffen fa ins sowieso quella voglia e sche bu fa ins bu ella. Ed è sche Sergio saveva buc adina neu che soia voglia mundi suenter il sport professiunal, oi el oz fetg cuntents e fugess mirau anavos, co el gi sez, tot è un'inaga tuttina, semplamein in tec meglier. E dar tot vali ossa er per tot ils sportists e sportistas chi èn actualmaing a China tils dis olimpics. E per chi nu sapchan eir co, che chi corra e marscha da tschella vart il mond a Peking cun ils noss atlets grischuns, ma eir ils rumantschs è eir tranter oter il nos Giancarlo Sculovelo. In detg viadi da te passa 24 uras, ma avant ier usché lunsch vevi nom vurdar da restar san e frestg, testar, spitgir e sperar. E siva tot da novamaing. Testar, spitgir, sperar. I savess funzionar che tut va bein a quels Giugs olimpics, aber la schanza è tuttina cheu che x in di avon ch'ins va in test positiv a lu buc. Scu chi vei or è tot ie bain la fin finala ed ils noss reporters èn arrivos sans e frests a Peking. Ed ussa lainsa gist teneda vurdar schi nus pudain tiers els. Regia? Eh, hey Giancarlo! Tot en rughel, raquinta neda, scu ast? Je, hallo Elin, hallo a tots. Nus vein bien che schanschau che nus essen, also je bude fa quitaus per nus, aber ti che stoi di, je schon fetg spezial che oz sun al center de medias ed è che sto ins vessi propi durant tot il temps quella je sto da masca. E che manegias te ans daschains allegrar sen bleras medaglias? Naturalmein speronza sin massa medaglias svizras, oravontut era medaglias grischunas ni romontschas perfin, aber ins sa giugs, giugs olimpics ei zatgei unic, leu ein magari propi detagls che fan aschi dat medaglias, aber nus selegrain en mintga cas da reportar oravontut davart dels Grischuns ed era davart dels Romontschs. Bun engraz Giancarlo, allora anc buna lavur e galdè er in po ils dis olimpics. Tschüss da Changchou. Ciao ciao. Per mincha di olimpic das-cha insatge naturalmaing eir betg mancher, la mascotta. Quest on è quai il animal naziunal da China e sas già tgenin? La bestia dal mascottin dals gieus olimpics a Peking ha be dus colurs, nair ed alb. Ella sa smuainta fitg pacific e passainta la gronda part da ses temp cun magliar bambus. Quai fala fin a 16 uras al di. Grev da crajer, ma nossa bestia ha dasper quai peda da far mintga di circa 40 jadas al cac. Quai fala dafatta eir cun dormir. La bestia dal mascottin es fich pitschna cur ch'ella nascha e lura be circa uschè greva sco üna tschigulatta. Ella vess uschè dafatta lö in tes man. Cur cha la bestia es però creschüda ora, po ella gnir fin a 150 kils greva, dimena uschè greva sco tes bap e tia mamma insembel. Els rumurs cha nossa bestia fa tunan uschea. Displaschaivelmaing es la bestia fich periclitada ed in privel da svanir. Sün tot il mond dà be amo knap 1900 dad ellas in libertà e quellas vivan totas aint il pajais chi fa uossa els sieus olimpics d'inviern, nempe in China. So, tü hast sür chattà ora chi chi dess magnà. Bain cler. Il panda. Ed allora has dalunga 14 animals che nus tscherchevan. Da quests quiz cui nom Chi è quei vainsa dir eminent anc da ples e quei en ples idioms. Doint in cheat sen la nossa pagina d'internet. Bing dueng dueng! Uschè ho la per cas nom la mascotta olimpica. Ha! Quei vessas probabel betg angivinò, be? Tant per oz, fo gartegier e bler divertimaint cun vurdar ils gis olimpics. Ciao ciao, fin la proxima!